Տէր տըւնճեան եւ գոյացուցիչ գիշերոյ, որ արարեր ըստիւ ի զբօսանս բարեգործութեան ի փրկութիւն անձանց մերոց, եւ զգիշեր ի հանգիստ քնոյ տկարացեալ բնութեան մերոյ։ Իսկ այժմ զարթութեալ բացեր զբերանս մեր յօրհնաբանութիւն ահաւոր եւ փառաւորեալ անուանդ քում սրբոյ։ Ընկալ եւ այժմ զաղաչանս մեր, եւ յաջողեա մեզ ուղիղ հաւատով եւ առաքինասէր վարուք ի նոյն պաշտօն քո կանխել միշտ եւ նովին կանոնիւս անդադար փառաւորել զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Զքեզ, որ յամենայնի գթած եւ մարդասէր Տէրդ ես, աղաչեմք անապաս, զի զօրացուցցես զմեզ օր ըստ օրէ կալ ի կարգի կրօնաւորութեան մերում։ Թեթեւացո, Տէր, զքաղցր լուծ քո, զոր ետեր ի վերայ մեր, զի կարասցուք կալ ի պատուիրանի քում, եւ զհաճոյսն առնել առաջի քո յամենայն ժամ ի տուէ եւ ի գիշերի։ Հրեշտակային երգակցութեամբ զքեզ օրհնել, զքեզ գովել եւ քեզ գոհութիւն եւ փառս մատուցանել ամենազօր Տէրութեանդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։